Uras mari kita sudena lasroha pajupak kita musiak kadongan di pertanyaan palabok roha di channel YouTube YKD Namarhata Batak Toba. Adorakso majatan debata jumulu mahita martangiang mangido panuturion sian tuhatai. Mauliati madihuali debata manami diramoti hohami Tuhan sahat pro ditikion. Naing tangi honon nami masyak katam. Parrohai mahami di bagasat todimi jala urasi hami sian akkahagalion nami asatamai marsaur doa tamna badia asiroham di bagasan anak Yesus Kristus. Amin. Yamuna alia kadongan sa persyaun ia si pakusor-kusoron ni rohat sadarion dibuat sian buku wasiat kekal na marodolan puji ma debata sian kata ni debata na tersurat di buku Panguhum 5 ayat 12 sahat ro di ayat 20 sada. Jala nagabe pamusatan ni si pakusor-kusoron ni rohata imasian ayat 12 nama dok. Tole ali Debora. Tole edde masada edde. Hehe mako ali Barak. Jala tugihom akka na tertabat binahemi ala anak ni si Abinoham. Di bagasan buku edde huria do akka edde na marisio parnguluon ni namang guriton edde sadiri naong makilalahon panugunugon ni debata di bagasan ngulu nabi sada sian edde isarana ima dung Tuhan Yesus buku edde nomor 447 manang dikidung jemaat 352 nagi nuriton ni si Fanny Crosby sahalak panurat edde nama pituk sian sihe etehonna alai terberita do ibana panurat ni akka edde partodion manang himne nagumodang lubi hurang adong 1000 edde di guriton ibana akka edde manugu-nugu hitaos sude asa makilalahon las ni roha siala namar Tuhato Kristus. Ia edde ni si Debora do si Barak na tazahanak king di edde hon nasida dung di hilalahon nasida pangurupion ni debata hatiha maralohon halak Kanaan. Hamonangan ni halak Israel nasiat debata doi jala kolan ala ni Tuhani sajo. Debora do Barak dang umauhum buti sialani dung mernida boha pabahen ni debata mangalehon musuh tu tangan nasida ditugyo si Debora do bangsoy mangidehon pabahenan ni debata nabonar maradupo bangsona sian akka margani Israel hagugoon doh hatigoran debata ikob berita honoton di akka namakilalahon panugunugon naik ai di jalon nasida do hamonangan dada sian hagugoon do si jata puna nasida sendiri alai siala pangurupion ni debatado edde ni si Debora gabe sada edde namacai jo di hojolma sada edde partodion gabe hatadian manang tadda hasurungan ni kala namar haporsiaon di ganu tiki dohot namasa maredde tu debata sasitongna dada holak kasomalan manang hagyo sajo edde pujiat tu debata ikon na tubuh sian bagasar roha hu pakka mulate honon na nyojar ni panadaon di pangurupion ni debata jaka anak ni debata dangadok sada ari so adong edde pertudionna na pasangapon debata mertang yang mahita mauliati ma dihatam na pengotok kami asa hutadahami nasa pabakenammu di ngulu nami jala huhatahok kami kuidihok kami tuadopammu ali debata amanami pergugui mahami di tongan ngulon laku manilang-milangi makatidakon nasa pabahenam mi di ngulun nami pinuji maho di bagasan anak Yesus Kristus. Amin.
Songoni majolo pertanyangata di bagasa sadarion, alai sotung lupa hamu aliak kadongan, like, subscribe, jala sagihum masudi itu akka dongata na asin dope. Markitei nunga parsidokot tamuna atau hasan berita nauli rap doho yika bion tu lihat portibion. Sai di pasu-pasu tuhat taima hita.